Mangc gaax ndau deix yauh cuh aqv. Faaux mbong haaix nor wuov? Gengh se mangc gaax wuov jiex zorng nzueic dingc aqv oc. Guanh guanh nyei mingh mi'aqv loh. Ninh mbuo ndau deix faaux wuov jiex deic-bung-baeqc loh, mangc jienv. Guanh guanh nyei mingh wuov. Mbuo mangc gaax ndau deix naaiv gengh nyorng faaux jiex, faaux jiex mangc gaax, ninh mbuo henv daic. Wuov jiex daaih taux jiex aqv. O, cai muangx haic, mbuo mangc mv buatc mv baac lorqc. Deix faaux taux jiex mi'aqv loh. Kuonx daic mienh muoz. Naaiv mienh muoz, ninh mbuo taux naaiv, ninh mbuo mangc njiec ndau ga'ndiev wuom. Yie ziux deix bun mbuo mangc gaax oc. Ga'ndiev naaiv maaih diuh wuom ndo nyei oc. Wuom paeqv paeqv cuotv ndiev. Huv, nzueic daic. Ziux ngaanc zorng bun mbuo mangc naaiv. Gengh dorh jienv mienh muoz, mbuo zueiz jienv sofa, zueiz jienv salon mangc. Yie mbuo daaih naaiv nyorng daaih mv baac ziux deix bun mbuo mangc oc. Seix haaix nyungc yaac duqv nyei. Taux naaiv zorng nyungc mbiaangx daaih. Caux daaih duqv jiex naaic cuotv youz loh. Duqv jiex se naaic dauh hnangv dorv loh, jiem. Naaiv yiem norm la'bieiv, dongh naaiv mbu'ndongx norm la'bieiv naaiv, baeqc nyei wuov aeqv, yiem gu'nguaaic maengx diqv dien naaic maaih dauh jung wuov. Mienh muoz buatc mv buatc mv bei. Naaiv ziux daaih naaiv, yie dorh nzuonx mingh aengx oix zuqc nzunc nzunc daaih bun mbuo mangc mv baac lorqc. I dauh nor, qiemx maengx deix maaih dauh nor ninh gorngv, wuov ndau youz buatc. Luoqc lamh deix mbienv mbong loh. Mbienv naaiv mbong-dorn hnangv lorqc. Mbuo buatc haaix nor aiv nyei mv baac faaux zuqc maaih ziex qiex nyei oc. Aav dangh yie mbuo mangc jienv qiemx maengx norm mbong-dorn faaux wuov, wuov mbu'ndongx wuov, mbu'ndongx naaiv ngaamv ngaamv norm mbong-dorn hnangv. Aengx zuqc faaux norm mbong mbienv huaav mingh. Mv bung yaac janx camv gorx caux jienv yie mbuo faaux. Deix i dauh mingh mbatc mbiauz. Ninh mbuo faaux jiex wuom njang mbatc mbiauz. Ninh mbuo deix taux qiemx maengx. Duqv duqv nyei. Mv daan mienh, janx yaac maaih. Taux naaiv hitv jienv, deix janx zunc zaaic yie mbuo faaux jiex nzunc loh. Deix janx muangx zaux domh ndaauh daic. Janx yaac mingh, mienh yaac mingh, hnangv yie gorngv nor. Mangc gaax. Zunc zaaic jaax nzengc, janx-ba'langh naaic gauh henv lorqc. Naaiv yie aav dangh ninh mbuo taux wuov jiex, yie mbuo zungv faaux ndau ndaamv-jiex mv gaengh taux, mv gaengh duqv yietc buonc mv baac lorqc. Mienh muoz buatc yiem naaiv camv gau hnangv. Ziex dauh hungx jienv jiex nzorng faaux. O, mienh muoz, wuom yaac nzueic gau, zorc mv zorc, paeqv mv paeqv nyei hnangv. Mangc gaax naaiv. Taux wuov jiex nzengc loh, ninh mbuo, mbuo zunc mv zaaic ninh mbuo loh. Nqa'haav laai loh. Gaax ndau maaih mv deix i dauh faaux la'bieiv zorng mingh. Mangc gaax wuom nzueic gau naaiv. Mbuo faaux la'bieiv zorng mingh aamx faanx. Janx baac taux Chiang Mai ndui ndui Chiang Mai, hitv kuonx lorqc wuov. Naaiv faaux taux norm dorngx baengh baengh nor. Naaiv wuov deix janx yaac wuov mingh. Naaiv yie nzunc daaih hnangv oc. Naaiv go deix nyei. Yie mbuo zuqc faaux Chiang Mai mingh maaih jouh jiex nyei. Aengx yie mbuo aengx gan jienv deix janx ziouc yangh diuh jauv naaic. Janx baac camv daic lorqc. Gan jienv gan jienv daaih, mbungx mbaih nyei, guanh guanh nyei faaux lorqc. Taux jouh loh. Mbuo jiex jouh gamh nziev daic oc, dangh mangc gaax mbuo. Yie mbuo zunc mv zaaic wuov deix janx nor, ninh mbuo taux ngaanc nzengc wuov. Faaux nqong nyei mienh taux naaiv hitv kuonx. Naaiv ninh mbuo gorngv wuom yaauc haic nor. Wuom yaauc haic nor, ninh mbuo hitv norm kuonx nor, liuz dangh yie mbuo daaih faaux. Naaiv yie mbuo faaux hlang gorx mv baac maaih ndoqv, maaih ndoqv yaauc nyei. Nyorng la'bieiv yaauc nyei. Nyorng daaih la'bieiv se sunx daic. Meih naaic orqv sang jiex aqv? Wuov dauh ninh yangh zien jauv aqv. Mbuo yangh zien jauv, mbuo mv mingh jauv. Nzunc hnoi aengx faaux loh. Mangc jienv jiex faaux loh. Mbienv norm mbong aengx maaih yietc norm jiex. Ih cin nor mbuo gengh faaux hlang deix loh. Corc mingh gaeqv taux dorngx. Jangx gauh gauh zuqc yietc zuqc mingh taux guaax mbu'ziex nor. 2600. 2600. Mbuo mv nangc taux naaic 2600 mbuo dingh ndau lakv naaiv lorqc. Wuov jiex wuov deix buo zungh ndiangx mbu'ndongx qangx wuov maaih norm dongh linh haaix jieqv wuov. Naaic yie mangc daaih wuov dauh wuov Saeng-Jiem youz. Ninh faaux taux naaic mi'aqv. Dauh naaic henv daic. Wuov dauh dauh yaac zueiz jienv nyungc faaux loh wuov. Ga'laanh ninh Daaih ninh mv kouv nor naaic, mv baac mau daic mau zuangx naaic diev jaax naaic. Ninh gauh kouv, ninh gorngv ninh mv baac kouv. Ninh gauh junc ninh bueiv aqv. Wuov nor ninh mv kouv lorqc wuov. Ninh haiz kouv daaih ninh gorngv, meih maah, meih nzuonx mingh duqv nangc zouv ga'naaiv bun yie nyanc aqv nor. Mv baac mv lauh lorqc. Mangc jiu jiex naaic faaux. Kuonx nyei oc. Dueiv hnyangx faaux mingh. Nzunc hnoi njiec naaiv mi'aqv naaiv. Heuc naaiv. Baac mbuo mv kouv nyei, yaac suonc nyei fih zong. Gaengh lorqc. Ninh mbuo ga'naaiv duqv naaiv taux nor mv baac gaengh lorqc. Mv baac ga'morng se bangc se aqv. Naaiv biangh nzueic gorx naaiv. Biangh nzueic gorx camv. Yie mbuo daaih taux yie mbuo oix wuov norm dorngx mi'aqv oc. Daaih duqv go nyei mv baac gorngv oix zuqc daaih norm dorngx nor. Aengx taux naaiv daaih, taux naaiv daaih ndau mv baac aengx maaih snow camv gorx lorqc, gaengh nangc yuqc lorqc. Naaiv wuov maengx bung mv baac aengx maaih i norm, wuov maengx bung mv baac aengx maaih i norm njang. Aav dangh yie mbuo mingh wuov maengx i norm njang mbu'ndongx hitv kuonx. Taux njang aqv loh, yie mbuo taux domh domh aqv. Taux njang daaih yaauc gorx, yaac juangv haic oc. Naaiv yie mbuo faaux duqv mbong hlang cuotv mingh. Liuz nor, norm kaeng yaac yungz gaengh nzengc nor, buoz gengh namx nyei oc. Taux njang daaih loh. Se nziex dauh gorngv waac mbuo butv qiex. Mbuo yietc dauh gorngv waac butv qiex. Nyanc zuqc ga'naaiv daaih mv jangx. Jiuv sie haic. Taux naaiv daaih, biangh zorng daaih, yaac juangv cuotv mingh. Nyanc juov yaac juangv daaih hnoi, juov nyanc deix. Juangv haic, wuov nziaaux yaac hlo, zuqc mingh nyanc deix mingh. Duqv hmz haic wuov, maiv nyaah. Juangv daaih juov nyanc deix mingh. Mbuo biouv. Mbuo mv haih kungx nzaaux, nzaaux siangx buonc duqv meih nyei la'bieiv huv nyungc, daaih meih daaih hopv aav lamh deix nzengc aqv. Naaiv ih zanc yie mbuo yietc hnaangx norm dorngx naaiv, 2137 metv hlaang gu'nguaaic. Naaiv mbuo mangc sou ndiev wuov mv baac mbuo buatc nyei, mbuo ganh mangc duqv hiuv nyei. Mv baac mbuo ndongc haaix yaac m'dangc mv haih mingh mv nzengc deix zorng naaiv. Ba'laqc hlaang haic, maiv haih nyorng mv taux gu'nguaaic aqv. Huv, nyorng taux gu'nguaaic naaic citv naaic mingh nyunc daaih, njang hnoi hnaangx hnoi zungv mv gaengh nangc taux mv lorqc. Mv bung naaiv yie mbuo daaih bingx jienv nziaaux yiem mv bung nyanc hnaangx. Nziaaux hlo gau, mv baac yie ziux zien-zien naaiv maaih i norm domh njang. Yie naaiv wuov maengx, jiex mbuo nyanc hnaangx ga'ndiev wuov maaih norm, mv deix maaih i norm oc. Njang hlo gau mv baac namx daic namx zuangx oc. Mbuo mangc gaax naaiv sorng zungv mv gaengh yuqc naaiv. Yie mbuo nzuonx loh, njiec maengx aqv. Ndau deix taux ndau aqv. Hnangv maengx wuov, ndiangx-ndiev wuov ndau wuov, la'bieiv-ndiev wuov jiex muangx, yietc zungv ndau wuov, ninh wuov bingx nziaaux aqv. Ninh wuov yie naaic bingx nziaaux naaiv nziaaux hlo gau, juangv gau, buo njom nzengc loh hnangv naaiv. Mv dauh mingh muotv mi'aqv. Ndau deix njiec loh naaiv yie mbuo nyanc baac hnaangx nor, bangc jienv wuov ndiev horngz njiec loh. Faaux gaux aqv. Aeqv, wuov mbuo mangc jienv wuov ndiev horngz njiec wuov. Maaih zuqc nyorng nyei. Wuov, deix nyorng jienv mingh wuov. Gengh juiz nyei oc. Naaiv, aengx nqaapv deix dien bun mbuo mangc naaiv. Wuov ndau deix nyorng jienv mingh wuov. Naaiv nor, mv zeiz za'gengh wuov zaux ngaengc deix wuov deix nor, njiec mv duqv faaux mv duqv mv bei oc. Mv deix ndau naaiv wuov ndiev naaic gengh juiz nyei. Mbuo mangc gaax, mangc cuotv ndiev ndoqv hnangv nor naaiv. Nzueic nyei fai mv nzueic maah, mienh muoz mangc gaax naaiv maah. Naaiv, naaiv yie mbuo faaux gorx juangv gau. Mangc gaax, naaiv daaih taux ndau nor cangx gaax ndeic-ndeic, cangx gaax ndeic-ndeic naaiv loh. Gengh se buoz naaic njom nzengc aqv. Ninh mbuo mingh go haic aqv, yie oix zuqc zunc ninh mbuo aqv oc. Ninh mbuo taux ndiev nzengc wuov. Naaiv deix taux ndiev baengh loh. Jangx nziex faaux hnangv maengx norm zorng. Ndau horngz naaic mangc jienv ndiev ndoqv njiec. Duqv ndorpc wuov, ziux jienv nyei. Ndorpc nor nyaah nquaqv nzengc loh. Yie jiex mv bung nor, yie jiex deix mv bung nor, naaiv mv nangc maaih nziaaux, nziaaux yangh guaix jiex mi'aqv. Yie mbuo mangc jienv naaiv njiec wuov ndiev, mbuo buatc maaih wuom nyei naaic aengx cuotv ndiev, cuotv ndiev baengh mi'aqv. Mv nangc lauh taux yie mbuo cie. Naaiv zanc yie mbuo mv baac njiec duqv henv gau. Zuqc nyorng aqv. Ninh ga'naaiv duqv youz youz ndiev daaih nzong nzong mingh aqv. Ninh kungx nqa'haav hnangv. Aeqv, mbuo gorngv ninh nor, ninh gorngv yie oix zuqc amx fangx amx fim. Mv zuqc, Mv zuqc haiz yie nanv jienv mangc gaax ninh nqa'haav nyei fai nqa'haav nyei. Mv duqv ndorpc dorh naaic yie oc. Jiex lamh deix, dorng jiex loh. Baac aengx maaih yietc njuotv nor lorqc. Mbuo amx deix bun mbuo mangc mv baac nziaaux hlo haic. Nziaaux yaac mbui, ndoqv yaac mbui. Henv gorx nzuonx aqv lorqc. Mienh yangh nyei jauv meih mv oix yangh. Meih oix mingh yangh orqv sorng jiex la'fapv bieqc heh naaiv maah. Nyei doz dangh maah. Deix ndau naaiv ndo daic oc, ka'mbang. Ka'mbang ndo daic, mbuo doic daic. Maaih deix naaic dangh mv gunv hungh tih deix nyei hnangv nor mingh. Yie naaic yie mbuo doic hnangv nor mingh oc. Sung sie nyei gan jienv naaiv mbaav jiex mangc gaux ndiev ndoqv yie ndiev ndo ndo. Oix sui daic. Njiec taux ndiev baengh loh naaiv. Hungx jienv ndiev horngz cuotv dangh taux yie mbuo cie oc. Taux ndau ndau baengh mbuo cungx caang cungx caang nyei mi'aqv loh. Nzuonx gorx faatv mv faatv nyei taux oc. Waac cie nyei ngaanc wuov. Gunv nzuonx gunv faatv. Janx yaac sung sien nyei nzuonx, mienh yaac sung sien nyei nzuonx loh. Hnangv maengx wuov maaih diuh ndoqv yiem wuov jiex njiec daaih baeqc diqv dien nyei wuov. Ih jangx mangc duqv buatc mv dien nyei nor lorqc, buatc maaih deix wuom baeqc nyei njiec naaic. Naaic wuov jiex zorng wuom, wuom ndortv njiec naaiv.